Felly, dyma gyflwyniad Ysgol Glanaethwy. Dwi wedi castio'r prif ran i'r sioe eleni. A mi fydd gweddill y clyweliadau yn y neuadd. Ben bora fory. Pwy sydd wedi cael y brif ran, Tymys? Mae'r brif ran yn mynd i... Catrin. Ti'n gweld y bywyd ma mewn ffyrdd na fedra i ddim. Gai weld y liwiau yn fy mhen. Ti'n clywed synnau sydd yn ddisglair ac mor brin. Gai ddim am eiliad yn dy ben. Dim ond un ffordd sydd o weld y byd. Drwy dy lygaid perffaith di. Dwi am gael profi'r hyn sy'n bleser heb y boed. I hwylio'n esmwyth ar y don. Dwi am gael teimlo'r hyn ti'n deimlo ar dy groen. I glywed awel ar dy gron. Dim ond un ffordd sydd o weld y byd. Drwy dy lygaid perffaith di. Dwi isio ffrog fatha hi, isio gwallt fatha hi, ceg fatha hi, corff fatha hi, llais fatha hi. Dwi isio bod yn hi! Fel tai pob un byw di anghofio, a ti'n nghanol nunlla'n byd. Wyt ti'n weithiau'n teimlo na ti ar dir y byw. Is-tyrthio'n glewt, a neb o fewn clyw. Besi? Aia. Sy'n dy weld di fanna? Ti'n iawn? Do. Pam? Ti'n mynd dod i marferion y sioe di mwy? Na dw. Pam? Wedi colli'n hyder. Ond oeddech chdi'n briliant yn ysgol bach. Hynny cyn Covid os ti'n cofio. Be sy di newid? Pawb. Ma pawb di newid. Sud? Pawb sy'n bod rhyw fath ar rywun arall. Pawb ar Instagram a TikTok yn copio i gilydd. Pawb efo'r un colir, un gwydsa. Pawb di mynd i edrach rhyw fath.
Neb eisiau bod nhw'i hunan. Iawn ta. Pawb yn barod? Di hynna mynadu chdi fod yn y sioe na chdi. Dowch genod. Miss? Ia, Helen. Geith Beca fod yn efo, miss? Argol. Dwi'n di dy weld di ar sbel, Beca. Lle ti di bod? Ond mae di fod yn sal, miss. Wyt ti'n ei gofio fo? Rhan fwyaf, miss? Tit ta. Ffeindia het a joinio mewn. Reit. Pawb yw safleoedd agoriadol. Iawn? Pawb yn barod? 1, 2, 3, a! Miss, o lle yn y byd ddo hwnna? Anghofio'r step ddwytha nes i, miss. Ond, mi oedd y gweddill yn wych. Be? Pam yn y byd mawr na ddari chi drio am un o'r prif ranna? Wedi colli'n hyder. Welewch chi chwilio amdano fo. Ar unwaith. Ti'n gweld? Mi ddidi sy'n do. Ti'n mangan copio neb arall. Na bod yn gang neb arall i fod yn seran. Ti di teimlo fel tai pawb di troi yn fyd. Fel tai pob un byw di anghofio, a ti'n nghanol nyn llan byd. Wyt ti weithiau'n teimlo